अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái beggún? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom así. Miyo onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 10 tarík May 2025, aijjar hóbor óilde, ziín niki Rohingya ókkololla átiyar dóijje de asé, itarar torfóttun ettefak óiyore ham goríbar babote, ar ziín Indiyat Rohingya ókkol sára loiyé, itarar uore zulum ottasari Indiyar torfóttun gorédde iínoddá, Malaysia mare asé de NGO ókkolor torfóttun Rohingya ókkolore ziyólottun eri dibolla dorhás gorédde iínoddá, aró kessú endilla oinno hóbor loiyóre onorar muntu házir ói. Ziín Rohingya koumor uore Bormar military Mog bagi mili zuliyóre genocide ókkol goijjé, ar Arkanor mare tará ulda goríyore duniyar torfóttun zettót mare bisar goríbolla kucíc gorédde, héndilla thaimot mare keéngua goríbolla bana ektiyar goríbolla Mog bagi buli hoiyóre uggúa niyalai tarár crime zibá niki solo performance goittó de íbaré arekbar Mog bagir átot mare gosái diyóre, Arkanor mare Rohingya koumor uore military councilor torfóttun no goré de, ettún aró double goríyore ehón zulum ottasari ókkol gorér. Ar Arkanor ziín tará kobza goijjé de town ókkol Buthidaung, Ratidong, baade Mongdo, e tiniyan townor mare ziín niki Rohingya koumor uore zulum ottasari gorér, basi asé de Rohingyar fara híinore edda tuli diyóre tará fara híin hótom gorí féler, Rohingya ókkolore terfalor tole bañca bañdiyóre rakí duniyattún beton háibolla Mog bagiye entezam gorér. Baade Rohingya ókkolor ziín mosjid modorosa asé, iínoré hótom gorí féler, dórmore muntu diyóre zulum gorér, ar nojuwan fuain beggín Mog bagiye lizar goi, elómdar ziín Mog bagir uzu no hór, iínoré dóriyóre azai féler, ziín Mog bagir uzu hór, iínoré Mog bagir torfóttun Rohingya ókkolore zulum goríbolla toiyari gorédde, yiánoré dahá zar endilla Butidongot gorédde gorér, Mongdo mariyó gorédde, iínoré duniyai dekíleyó ehón nizam mari dekké, tarár torfóttun endilla duniyai añára kessú gorí no faribá, añárattú mone hoó de endilla zulum tuáñrare gorí faijjum buli hoi, Mongdo mariyó gorédde yiánolla. Ehár Rohingya koumottún duniyareyó bisar di saiyé endilla, beggílla át fot dóriyóre saiyé, kintu honó mikkattú ham nor, din bodin Rohingya koumor uore zulum bari zargói, ar honó kada acá nai. Ahéri acá ziyán niki Rohingya koumottún nizor maa boinaindóre basaibólla, nizor górore nize basaibólla, nizor farare nize wapes loibolla, nizor hók hári loiyé de iínoré wapes loibolla, bos ekkán acá ziyán niki átiyar dóriyóre wapes, zen tará zulum gorér, itará loiyóre mukabela gorí nizor fara, nizor townore hefazot goron baade ar honó rasta nai de yiánolla. Rohingya koumolla átiyar dóijje de faári beca beci uçí aiccé, ehón toitta asé de híin, zibá niki ARSA, baade RSO, ARA, baade Islami Mahaz, e sairgúa organization Rohingya koumottún Rohingya koumore hefazot goríbo buli hoiyóre endilla uçíleyó, bout kessúye endilla koumor muntu diyóre thiañ hamar, ar kessúye ham goilleyó, majority endilla support homonor zoriya taráyó furafur goríyóre ham gorí no farer. Ekkur 4 lak Rohingya asé de, ére bútottún kessú dóijje de ziín niki asé, itará, yáni becittú 3% óibo de Rohingya zine niki endilla nizor hókore loibolla buliyóre añára fiça no háiyum, fiça de de hítare wapes juab diyum buli hoiyóre átiyar dóijje de, ére bútoreyó bák bák boni donor zoriya Rohingya koum din bodin zulum hár. Ehá ziín niki hókumot goróiya ókkolor torfóttun híinore bák bák goríyore Rohingya koumore hókumot goríbolla kucíc gorér, zendilla Bangladecór kemot mari fózzat ókkol Awami Ligor hókumote bazai diyóre Rohingya koumore bák bák gorí felail, héçe bútore ziín átiyar doijjé de fathi ókkol asé, iínoré muúntu diyóre azadi kessúre de ar kessúre hótom goríbolla kucíc goré, endilla ammare fósat de to bari zagói, mora dóra bec ó, ar Ruáingga ókkol nitti dhorot táke, ar hítararé kontrol goron ammare asan ói zagói, e torika ibáre. Zibá niki Cek Hasinar hókumotor torfóttun goijjé de nezam íba aijjó foijjonto bout kessú tái giyé goi. Ar héndilla híinoré Dhaktor Yunusor hókumot ammare hótom gorí felonor baade arekbar Mog bagir torfóttun tará héçe théng gola di táikke de torika íba ódede aijjó asé. Tarár torfóttun endilla fósat de tonnor kidnapar ókkol tará beton diyóre Mog bagiye raikké de íinoré ehón tará mura mura táke, baade sai saiyóre Ruáingga ókkolor de niki nojuwan ókkol, gura fuain ókkol, bura manúic ókkol, foicá ola asé de endilla saiyóre tará dóri dóriyóre loi zagói, zen taráttu endilla thiañ loi fare, taráre eri de, ar kessúre thiañ loiyóre de mari fele, ar kessú zen tará thiañ di no fare, íinoré mari felaiyóre lac odda gosai no de de, endilla halotor uore kemor halot ehón soler de, yíanolla buliyóre Bangladecor all department zedún niki asé, iín mili zuliyóre uggúa murar bútore clearance operation cúru goijjé de yíantu hoyek din óiye, íba ammare tará beca beci endilla dahait ókkolor gáñthi ókkol, bañca ókkol fura diyé de asé, bout dilla endilla malfottor ókkol faiyé, ar zorurot ódde óite gile ehón tarár torfóttun drone estemal goríyóre endilla mura agagura cápa marer, ar endilla 400ttú 600 foijjonto fous óibo, tará BGB, baade de niki border guard, baade RAB, baade APBn, baade Coast Guard, forest officer ókkol, ín beggín mili zuliyóre 400ttú 600 endilla fous óibo, tarár torfóttun ehón mura ammare operation ókkol solar, ar ítara ehón toitta drone ore estemal gorer, zorurot ódde óite gile endilla helicopter adda estemal goribo buli hoiyóre RAB or torfóttun endilla media ókkolore hoiyé de yían ore yó dahá giyé. Ehá, ziín niki Ruáingga ókkol endilla ódode zulum háiyore, India yó sára loiyé, Bormar decítta yó sára loiyé, éçe bútottun Ruáingga ókkolore endilla bicí deri foijjonto ódode India ammare sára no diyóre bos Musolman de yíanolla zulum ottisari ókkol hodor baáre goijjé, ar gura gura fuain odda ziyól hán ammare dóriyóre raikké de aij foijjonto eri no de, ítara bos bana bañcá badiyóre insane no tákibo, héndilla zaga ammare, osora ókkol eri de héndilla zaga ammare táke de héçe edda, de niki Indiar Hindu taba ókkol asé, Hindu dormor de niki Ram bokto ókkol asé, ítarar torfóttun zulum ottisari ókkol hodor baáre gorí felaiyé, ar Indiar da Pakistanor larái cúru ónor baade lotiyóre ehón Ruáingga ókkolor uore, hás gorí Bormar de niki national ókkol asé, ítarar uore beca beci zulum ottisari ókkol gorér, tuwai tuwai endilla dórer hoódde yían ore yó zana giyé. Ar yíantu goto hailla ziín niki Indiar Supreme Court asé, ítarar torfóttun ekkadar Ruáingga koumor babote faisala goijjé, 1950 ekor zibá niki Refugee Convention asé, ibáre Indiar hókumote sain no goré de hísabe UNHCR or member India no, yíanolla ze niki UNHCR card dóriyóre tákibo, íte hom az hom toitta detention ammare táki faribo, ar honó card no di ítarare direct Borma ammare sófor gorá diya zaibo. Eén hoiyóre court or torfóttun faisala goijjé, ar endilla faisala ammare fúañti fúañti ze niki Indiar hókumotor zimmadar ókkol asé, ítara refugee ókkol, baade gór sára bari sára óiyore India ammare sára loi de Bormar decítta ziín asé, ítarar zaga ókkol ammare endilla operation ókkol solaiyóre beca beci ehón toitta dóredde yían ore yó hóbor faa giyé. Ar de niki Bormar India for Myanmar buli hoiyóre zibá uggúa niki organization asé, ítarar torfóttun endilla May macor 7 tarík ekkada elan goijjíl de, zedún niki Bormattún India ammare aiyóre sára loiyé, ítara hás goríyore hár ekkada mamalattú basi tákiyó, hár ekkada kanunore mani zuniyóre endilla gorí tákibolla buliyóre warning ekkada dilíyo. Endilla de niki Bormar decítta ókkol zedún niki Indiat asé, ítarare sai sitiyóre endilla fulicor torfóttun dóredde yían ore yó dahá zar. Ar ze niki endilla Bormar national ókkol asé, hítara Mizoram odda Manipur de niki state ókkol asé, iínor mazé zaiyóre to ottacár óiye de zaga iínor mazé Manipuror mazé hás gorí Indiyar fulic ókkole zai zaiyóre tuwai tuwai endilla Bormar decítta ókkol dórer. Ar endilla ziín niki New Delhi mazé Uttam Nagar buli hoiyóre ziyán niki zaga asé, yiánottúno endilla becá-becí Rohingya ókkolor gór ókkol, bacá ókkolor mazé raitta zaiyóre endilla ziín Indiyar hókumotor zimmadar ókkol asé, itarar torfottún dóri felaiyé. Ar héçe bútore UNHCR card dóijje de itaráre edda loi giyé goi hoódde, yiánor yó zana giyé. Ar dóri loi giyé de héçe 2 bosóijja fuain ottá endilla asé, ar taráre ehón detention center mazé raikké, ar itaráre Bormar mazé wafes duñrai dibolla kucíc gorér hoódde, yiánor yó zana giyé. Ar héndilla kessú Bangladecír dam milaiyóre kessú Rohingya ókkol héndilla Bangladecór héça hoi diyó bola zuri ziín Indiyar BSF asé, itará fargarai diyé hoódde, yiánor yó Bangladecór hóbor mutabek zana giyé. Ar ziín niki endilla Jommu Kacmir asé, iínor mazé yó becá-becí Rohingya ókkol asé, héttuno becá-becí Rohingya ókkol dóri felaiyé. Ar ehón tarár loráir zoriya endilla kessú Rohingya yó nuksan óiye hoódde, yiánor yó zana giyé. Ar ziín niki Indiyar detention center asé, héçe bútore becá-becí Rohingya ókkol asé, taráre becá-becí zulúm ottasari ókkol goré, ar gurur mut ókkolor dá hábar hoódde, yiánor yó zana giyé. Ar endilla Indiyar mazé, Malaysiar mazé, Thailandor mazé ziín niki Rohingya ókkol toitta detention center mazé raikké de asé, ar kessúre ziyól maijjé de asé de, hítararé joldittú joldi hókumotor torfottún bair gorí dibolla buliyóre, zibá niki Indiyar mazé uggwá organization, zibár nam niki Myanmar Ethnic Rohingya Human Rights Organization in Malaysia, Mehrum baikká mazé hoóde íbar president Zafar Ahmad Abdul Goni buli hoiyóre asé de, íbar torfottún dorhás goijjé. Ar ASEAN ziín niki asé, itarar endilla uggwá hísafe Malaysiar torfottún ziín niki Rohingya koumorore genocide ór iínore hótom gora foribó, ar ziín niki zulúm ottasari ókkol asé, iínore rukiyóre Bormar bútore democracy re wafes ana foribó, ar Rohingya koumore modot gora foribó buli hoiyóre yó hoiyé. Ar ziín niki Rohingya ókkol hás goríyore asé, itará endilla uggwá alok zati, ar decór bútore genocide háiye de endilla uggwá koum, ar ASEAN dec ókkolor torfottún endilla cánti dá ar azadi baade fozza hótom gora foredde óite gile, mabelaré hál gora foredde óite gile, endilla zobordosti gorí dóriyóre ziyól hánar mazé rakón yián sóiyi noóibo. Rohingya koum hoóde híinoré hás goríyore kotole am goijjé, rape goijjé, torture goijjé, baade zulúm ottasari goijjé, fúañti fúañti Rohingya koumore dalal ókkole endilla Malaysia, Thailand, India, Bangladesh, becá-becí zaga ókkolor mazé fargaraiyé, héçe bútore beçiyain beçain becá-becí endilla asé de híin, especially Malaysiar mazé tuáñra samna gora forer, tará zulúm háiyore ehón e decór mazé aiccé, taráre endilla insánor hátere eri do, ar hítararé lekáfora goittó do, ham hozzo goittó do, tará yó tarár zindigiré banai fare fán, zetodin foijjonto Arkanor mazé hás gorí Rohingya koumorore genocide óde iín no ruke, etodin foijjonto tuáñra taráre ekká soólo, eén hoiyóre Zafar Ahmad Abdul Gonir torfottún hoiyé de yiánor yó zana giyé. Ar muúntu zibá niki Me macor 26 tarikottú dá 28 tarik foijjonto zibá ASEAN decór 46 lomboror summit óibo de íbar muúntu Zafar Abdul Gonir torfottún endilla statement niyalaiyé, ar híbar torfottún ziín niki sual ókkol goijjé de endilla ziín niki asé, iínor mazé Rohingya koume zulúm háiyore, genocide háiyore aiccé de ítararé bon gorí eron yián ki insáni hókor ham, naki insániyotor ham, naki zein tará zulúm goijjé, ítararé todde honó ekkán goríbo, tarár loiyóre aró códori goródde yián, yián nainsáfi ór, yiánolla buliyóre Rohingya koumoré 1982-or kanun mutabek decítta no maniyóre Rohingya koumoré decóttun baáre niyalai dorbodor goríyóre hár ekkán zagar mazé señsa badde yián Bormar hókumot zimmadari de hísabe ASEAN dec ókkolor torfottún mili zuliyóre mamela yián hál goríyóre ehón 21 century, 21 century hoóde yiánor mazé jinosaid goré de yián ekkán dhoóñr kanun bebostar uore dabba de yiánolla buliyóre tuáñrattún beggúnottú mili zuliyóre mabala yiánore hál gorónnan beca beci zoruri. Eén hoiyóre yó Rohingya koumor organization ókkolor torfóttun dorhás goillé yó din bodin endilla dec bidecót zadde Rohingya hín ódodde zulum hár, ziyólot asé de íte ziyólot táki giyé goi, ar endilla báca mare de íte báca táki giyé goi, baade koumolla ham goré de hítarare zulum goríbolla, ítarare criticize goríbolla, ítarare endilla koumor ham nogoré fán alga goríbolla zen tará kucíc gorér hítara lagatar gorát asé, zen tará jan dibolla giyé hítara jan diyat asé, beggúne mili zuliyóre ham nogoré de yiánolla buliyóre din bodin mabala boniyóre aiyóttun aró, aró din bodin hóraf ói zargói de yiánolla buliyóre, Allar waste koumor hókolla buliyóre, beggúne mili zuliyóre ham goríba buli acá gorír. Ar onora báiye beggúne deikkó Arkanor murar zoñlor bútore ziín niki Rohingyar fuain, ziíne niki Allahu Akbar buli hoiyóre, endilla Allar nam dhakedde híinor fúañti fúañti onorá yó fúañti narai tokbir diyóre, mili zuliyóre ham goríba buli acá gorír. Añárar Rohingyar hóbor gín saiyó de yiánolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saité mone hoó de dekíle añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé saité mone hoó de dekíle share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.